Boro bái Nur Kamal báiyore átot dóri onuród, Mizan báiyor hotá loi kissú mone no goijjó. Manúicor bodnam gorí honódine bibecca gorí ene kimoti ói no faribán. Nize kissú goríbar cesta goríban. Bóle íbattá focno yián goijjí. Toi íba hoitó sar de, añár aidhi gán sóñço, añí bibecca gorí de. Erin hoitó sar. Kintu íba no buzí ne goijjé. Íba social media sombonde honó kissú no buzé. Íba Mizan óiye de añár uggwá bondú. Íba no aile fúañti tákiya. Táite íba añár lói roasting gorí ene video tuli de. View ham óibolla bóle, íba bóle aidhi dhoóñr goré de. Íba zará Nur Kamal bái tará asé, erimma boro boro channel ókkol asé. Aijja channel ún asé bóli Bormár mazé ki soler, ki no soler, Moge Musolmanor erimma nirzaton gorér, íin añára saít fari. Assalamu alaikum, keén asó añár adoror Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí beggín bála asón. Toi onorá de e manúiccúnore sinó niya? E manúiccún óiye de indi añár boro bái Nur Kamal asé, ar unor nam no zani, toi íin añár boro bái, íin añár decóitta koum, añár attiyo. Musolman mani bái bái. Toi indi Nur Kamal báiyore hás gorí añí bicí gorí siní, tar haron unor, añár boro bái unor nam no zani, harone nam no de dilam. Toi eçé ziún eskinot dahá zar, tarare loi ekkán mittá, mittá ofobad diyé ekkán video banaiye, onorá age ei video gán soón, tarfor añí onorare kissú hotá hoiyum. Bolte zará koum besaiya, view bebsayi, itarar mukóc udgádon goríballai, itarar mukóc onorar samne foriskar gorí dahái diballai. Zará bála maincór mukócdari, cóitan, toi itarar sehéragán onorar hañsé foriskar goríballai aiccí de. Toi Daily News ziba channel asé, ar Nur Kamal bái asé, erimma hoggwá duwá uggwá channel onorá deikké laiggón, beggúnor nam no zani. Ún óilde ek nombor koum besaiya, hé, ún óilde beggúnor bodnam gorí gorí duwá saigwá view kibábe hamaibo, e dándat táke de manúic. Nizore kibábe promote goríbo, e dándat táke de manúic. Edún ere kempor modde, edún kempor modde mani YouTube channel sola de cóto boro bout asé. Ba YouTube, Facebook, mani social media sola de edún manúic táki aij foijjonto ekkán protibad video goijjé de añí no dekí, añár sókot no fore. Ar fori tákileyó hoi aiba, añí kóma sai, añí kintu no dekí, erimma. Mani ei ze edaning eibábe. So guys, onorá ze video gán deikkón, ibá óilde añár bondú Mizan. Toi Mizane hoito no buzé báiye ekkán video banai félaiye Nur Kamal bái tarare loi ene. Toi zuún Malaysiar mazé hóbor tule Rohingyalla hoi ne, decólla hoi ne, koumolla hoi. Toi tarare ki hoi félaiye? Mani original Mog bagir dalal, koum besiya. Erimma hoine ekkán video tuille. Toi hás gorí báiye no buzé, karon íbaye Bangladecótta fua to, íbaye mani Rohingya sombonde hom buzé, e harone. Toi báiye ene honó báiye indi to hosto fai tákon dóile video onor hosto no faiban. Karon asole íbattá focno yián goijjí, toi íba hoitó sar de, añár aidhi gán sóñço, añí bibecca gorí de, erin hoitó sar. Toi somosya nai. Toi añár bái Mizanore hoidde, manúicor bodnam gorí honódine bibecca gorí ene kimoti ói no faribán. Nize kissú goríbar cesta goríban. Zemon, bout kiyé añárar name roasting goré, roasting gorí aidhi dhoóñr gorí félai. Hás gorí honikiyé one roasting goré de, giyalla bóli hoine no. Aidhi sóñço óile aidhi baráibo, reach baráibolla hoi. Toi zará Nur Kamal bái tará asé, erimma boro boro channel ókkol asé, aijja channel ún asé bóli Bormár mazé ki soler, ki no soler, Moge Musolmanor erimma nirzaton gorér, íin añára saít fari, hone ki no goré, ki gorér. Toi tarare zodi koum besiya hoine zodi forkac gorí de óile honókiye biccác no goríbo. Karon tará aij foijjonto e dóronor honíkkán video news ot no tule. Tará saáte sob somoi Arkan decór Musolman nirzatito hái aiccé de inor kimoti sarí ine dec duniyare danaine hók bisar faibolla hoine social media mazé video zedde. Toi Mizane no buzé, yíanolla Allar waste Nur Kamal bái, ar zará bái ene asó tará ze hás zur gorí hoór, onora guccá no goijjón. Toi íbar video gán haçi fél dibo fokkito hono, añí haçi félibolla hoiyí. Íbar aidhi zenno solar, kintu aidhi gán íbar átot nai. Oinno uggwá fuaye aidhi solar, e harone íbaye video gán haçi no fare. Toi bái ene ókkol guccá no óiyo, arekkán ki hoiyé, Nur Kamal bái tará naki íbar aidhi mazé rifun maijjé. Fokkito íbaye comedy guideline háiye de, mani bolar sáiye de, kiyólla bóli hoilé, íba ekkán video goijjé de, yíanor mazé nirzatito video dahá giyé. Social media mazé mana gorá de, honó dóronor lottakto video, suri, dok, nirzatito video tulon mana. E harone íbare comedy guideline diyé ne, warning diyé, íba de hono íno sombonde no buzé, YouTube or sombonde. E harone íba no buzé, íba mone goijjé Nur Kamal tará nam dóijje de yíanolla añár aidhi mazé tará rifun mari strike diyé félla. No bái, asole tuáñr añí yían fori saiyí, tuñí ziín video diyó, kiyór át báñga, kiyór théng báñga, kiyór golar tuñri dóijje, kiyóre marer. Erimma video social media mazé upload diyó harone Tuáñr aidhir mazé community guideline-e strike diyé dé. Social media ibá en uggwá platform, ibár mazé honó dóronor hóraf kessú diya no za. Ziyán diban, yían social mediar mazé maincé sai bála fa fan. Zeén hóraf dike no za, érimma gorí ene social media ibá kúille dé. Ibár mazé honó dóronor nizzatíyo video diya no zaibóu. Te hás gorí añár boro bái Nur Kamal báiyore átot dóri onuród, Mizan báiyor hotá loi ene kessú mone no goijjó. Te indi ya Arkan Daily News asé, aró bout dile news asé. Toi báiyain onorá rag no goijjón. Añí uggwá onorár sóñço bái hísabe ekkán hotá hoóir. Yían kintu ki íba no buzí no goijjé, íba social media sombonde honó kessú no buzé. Íba Mizan óiye de añár uggwá bondú, íba no aile fúañti tákiya. Táite íba añár lói roasting gorí ene video tuli de. View ham óibolla bóle, íba bóle aidhi dhoóñr goré de. Íba óiye de manúic sáda sída manúic, íba uggwá Bangladecítta manúic. Ekkán íba ekkán no diyan añár channel-or mazé video goijjíl, íbaye kintu Rohingyalla ze hotágin hoiyé, aij foijjonto honókiye hotá hoóir no hoiyé. Íba no buzí ene kissú kissú maincór hotá dóri onorálla video gán goijjé, onorá Allar waste maf gorí diban. Toi añár hotágin keén óiye oboicco onorá comment box-or mazé hoói diban. Ar notun notun video faite mone óile Nur Kamal bái tarár channel gán subscribe gorí di rakiban, añár channel gán subscribe gorí di rakiban. Beggúne bála táiban, susto táiban. Assalamu alaikum.